tomai. Ia te oe ia ou ola ai, ia magalo oʻu sese, e ia alofa fua mai, ou te fia salamo. Ia te ai ma mea tua, a ia magalo oʻu sese, e ia alofa fua mai. O lou alo e lelei, le fautua ia ola ai, le uaga masese, ia alofa fua mai, ou te fia salamo. Ia te ai ma mea tua, ai ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai. Ua le maua sou lelei, na o mea e le agai, ua nau atu ia te oe, ia alofa fua mai, ou te fia salamo. Ia te ai ma mea tua, a ia aumai le ou, ia alofa fua mai. Ia lava oe lo matou tama i lenei vaega o le o le afiafi, pese ma aleluia, faaneeneina lou suafa e faavavau. Ia ua tau mai lenei vaega o le aso foi le lia mai lava le taeao mai le afiafi. Aleluia, lagona lava le olioli ma le fiafia. Faafetai lau faamalologa, faafetai lou pai mai. Viia, viia, viia lou suafa e faavavau. Matou valaau, faafetai ona o polokalame sa tuuina atu a lau fanau ma lou aiga aemaise lau auauna ma le agaga faamaualalo. Alofagia matou i ai lona faataunuuina, ia o le a sa matou tala, o le a se upu a matou faia, pau lava lea na ona matou faapea ane, ia viia ma faaneenee lou suafa. Faafetai, faafetai tele Tama. Matou valaau le polokalame o le taulaga afiafi. Fesoasoani mai le matou auai ma lou aiga, ia, aumaia oe le feau matagofie e tau ina ia faaaoga le auauna o se mea faigaluega faatauvaa, ia ia faia le mea finagalo i ai lau afio le Alii Agaga Paia, moomia oe ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, faatalofa atu i lou aiga i lenei vaega o le o le afiafi ina ua tatou tau mai foi le manuia o le Atua taitai mai le faigamalaga ma le tiute ma faiva ma galuega ma mea uma sa tatou i ai, aemaise foi nai o tatou aiga o feoai i luga o auala fita e auala televavave, ia ae faafetai i le aao laveai o le Atua. Nai fanau foi i aoaoga, ia lea ua tau mai, vii ai lava le loto ma le faafetai i le Atua. Ia, saga faamanu le suafa o lo tatou Tama, pei lava ona faailoa atu, tala le tau i Samoa nei, o lo o taoto lelei le tau i Samoa nei e oo lava i tulaga i vaega o tagata eseese o lo o i ai le agalelei o le Atua. Se, Haleluia! Ia o nei aso, ia sa i ai le Haleluia! Ia le maliu ma le oti, haleluia, ona o se tasi o toa o le mea tau faiaoga o le tinā, ia Afutili Afamasaga, ia na tuu le Malo e le gata foi lea, ia ua uga atu lona falelauasiga o le afiafi nei, viia le Alii, ia ua maea ae faafetai le faamafanafanaga a le Atua sa tumutumu ai foi faiaoga ona o le latou pele lenei tinā. Viia le Alii, ia ae agalelei le Atua i mea uma. Haleluia, faaiuina la ma le manuia ona sauniga mulimuli. Ia amuia lea auauna a, amuia le auauna e maua mai e lona matai o fai lana galuega. A o Ae le gata foi lea, se upu sa faamalosi ai le faifeau. Haleluia. E tusi le tusi ma ave amuia e oti, oti oi le Alii. Amuia e oti, oti oi le Alii. Ia e le o tagata uma e oti faapea ua tau te o tatou o i le Alii. Ah, ai ese le ai o le mea na lea tatou te talatalanoa ai. O le mea na lea tatou te faamalosia-i ai. Ina ia, o le a le finagalo o le Atua, o le a le taimi e valaau ai le Atua, e te alu fiafia. Te alu e leai se faanoanoa. E le pei tatou o tamaloa le Tusi Paia e ua mai e fefeleoti a. Tamaloa Esikia a, ia tatou. Manaoga le le fia momoli ai a le feau ma le upu a le Atua, ia faamalosia le aiga o le Atua ina ia iloa taimi e te oti ai, o le taimi fiafia lea o lou olaga. Ioe. Taimi fiafia lea o lou olaga ua tuuina atu i tatou i luma o le tatou matai la i tatou la tatou feiloai ma le tatou matai. Ia ae manaia la lou alu ma lau feiloai ma le matai. Ia ae te alu atu o oe sa e tama lelei, o oe sa e tama usitai, o oe sa e teine, aleluia, faataunuuina mea sisili ma le matagofie o ou foliga ma vaaiga a tagata e te o foliga o le Atua. Aua o le mea lea e tatau ona tatou vaai, vaai tagata ia tatou, o tatou o Keriso. E vaai tagata sole, e sao ala ia Iesu i le mea lea. Haleluia! Ae sau foi lenei afiafi, ae sau te le ataata atu, pe te sau faanoanoa i faanoanoa. Haleluia! Ia e le tatau ona ou sau faanoanoa. Fai le, le polokalame. Tatau ona ou sau fiafia ina ia e iloa ma e silafia o tatou uma o le ata o Keriso, o le malamalama i tatou o le lalolagi. Mai Tusi Paia o le malamalama i tatou o le lalolagi. Lona uiga e tatau ona i ai le fiafia, e tatau i ai le olioli, e tatau ona, haleluia, oo foi le taimi e tatou te iloa ai ona tatou faatupu le uiga o le aoao sao o le upu a le Atua. O le tele lava taimi e tau aloalo ai le tagata. Ia e leai se mea la aloalo ai fua le tagata. O le, o le tuaiga, o le mea la lena la latou ai tonu a le amata i le aiga o le Atua le faamasinoga. E amata i le aiga o le Atua. Se i avatu le fuaiupu lea la a fai e le tatou mau i lenei afiafi, e fai e le tatou taulaga afiafi. Ia e faamalosi ai foi ia te oe, faamalo, faamalo atu i fale ualesi eseese o tautua ma fai le faiva o le faasoa i luga o upega tafailagi, faamanuia atu le Atua ia te outou pe a e maua mai lenei polokalame. Afai foi te afio ane i se taimi ma e faalogo ai, ia, oka se manaia tatou faasoa. Ae faalogo mai le, o le muamua o le Peteru mataupu e 4, a o le fuaiupu e 17 lea e faapea mai, Auā o ona pō nei, e amata ai le faamasinoga i le aiga o le Atua. Afai foi e muamua ia te i tatou, pe se a se gataaga o e faalogogata i le talalelei a le Atua. Afai e amata ona pō nei le amata ia tatou le talalelei a le faamasinoga. O le aiga lea o le Atua, fiafia e faalogologo i le Afioga a le Atua, alu i le lotu, faalogologo i le upu a le Atua. O i tatou nei le amata ai le faamasinoga lea ua fai mai Peteru. O Peteru o le toeaina o toeaiina. O Peteru o le taitai lea o le o le, o le uluai ekalesia. O Peteru na ia faia le uluai lauga o le tatalaina ma le faafeiloaiina o le afio mai o le Agaga Paia. Ioe. Faatoa vaai Peteru i faamanuiaga sautuafafafa ma faamanuiaga e le masino e le matalatalaina o le palasi mai o le Agaga Paia. O ia lea na uluai faatinoina le upu foi a lenei a le perofeta o Ioeli. E oo mai ona aso ou te auina ifo ai le Agaga Paia. Ou te auina mai ai le Agaga Paia. Ona perofeta mai lea o outou atalii ma outou afafine. Ioe, tagata Peteru lea. Peteru lea na fai ai Iesu. Simona e, Simona e. Ua manao tele Satani e lulu ia te outou e pei o le saito. Ae ou te faatoga ia te oe, faatoga ia te ai, faatoga ia Peteu, ne i mavae lou faatuatua. Ne i mavae lou faatuatua. A lea ua e vaai i mea uma ia ou te faia ma e tilotilo i mea uma, ae pe a e liua mai, ona e faamalosi loa lea i ou uso. O le manaoga lea o Iesu, e i ai le auala e mafai ona liua Petelu. E i ai le auala e mafai ona liua Fiu. E mafai ona e liua, e mafai ona tatou liua. Ae pe a liua mai oe, o le upu lea a Iesu, ina ia nofo Petelu ma faatalitali i le Agaga Paia. Nonofo le ausoo ma nainai atu le Agaga Paia mo le upu gaingai mo mea o fanau tulou o le tama puaa fale e te alu nainai le puaa lapoa pe o lau paa lea o lau paa pe faapena mea mau te faia i aso o matou laiti. O lo o tago uu mai le vae tamoe mai lou tama fatu faailoga lau puaa lea a faapena o lou tago lea e piki mai nainai a. Praise the tagata lea na fai ai le upu lea a liua oe. Te iloa oe e ala ona e faamalosi ou uso ona ua e faalogoina le manogi sasala o le Agaga Paia. Le a le uiga o ia tala manogi sasala? O faamanuiaga le mavae a le Agaga Paia. O le manumalo sa e to i lalo i le tele o taimi o. Haleluia! I lou māitaita sa e to i lalo i le tele o taimi. Haleluia! I lou lima tago ese sa ou to i lalo i le tele o taimi i lou le alofa. Sa ou to i lalo i le tele o taimi i lou gutu oso i lou toalua, pe o lou fasi i lou toalua faapena. Alu te faalogo pe le upu a le Atua. A fai mai a liua oe, ona e faamalosi lea i ou, i ou uso. E moni a. O Peteru e i ai le upu lea le ta te taua nei. Muamua le Peteru mataupu e 4 lona fuaiupu e 17. Afai e amata mai le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu ai le tagata? O fea e tu mai ai le tagata faalematau? Oh, ka wonderful, praise God. Afai e amata i le aiga o le Atua, o ai le aiga o le Atua? O i tatou. Ua tatou talia Keriso e fai ma alii ma faaola i lou soifua ma lou olaga. Peteru lea na fai ai Iesu, ou te atiae lau ekalesia i luga o lenei papa. O, si, o Peteru oe, o Simona oe. O Simona e, ou te atiae lau ekalesia. O Peteru oe. Haleluia, tau i ai, o oe o le papa. O le uiga na o le upu o Peteru oe, o oe o le papa. Ou te atiae lau ekalesia. O le manaoga lea o le Alii, ia fai tatou ma papa. Ma papa e nofo ai le afioga a le Atua. A nofo le afioga a le Atua ma le Agaga Paia, o tatou o papa mausali. O tatou o papa, haleluia, i ai le ola. So e au na mea o le ola, e ola le papa. E le gata ina puna mai le vai ae sasalo ai se mea e sau ai le afi. Haleluia, e faamaai ai le naifi o le papa. Ioe, viia le Alii. Praise God. Feauna le le aumai ai ia Peteru. Lea fai mai ai Peteru. Haleluia. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu mai ai le tagata faalematau? Haleluia. Na ua avea oe i Aikupito, na aoao ai e le Atua lona nuu. Na aoao ai e le Atua le aiga. Haleluia o Isaraelu. Le aiga lea e fanau e Iakopo e 12 tamaiti. Lea na tupu mai ai le nuu e igoa ia Isaraelu. A tatou faitau foi la i le tusi lea, haleluia, i le tusi paia, ona matuā tatou vaavaai manino laia lea i ai. I le leva na aumai e le Atua ma faanofo le nuu i o, haleluia, i Sasae i totonu. A lenei ua oo mai i ona, i nei ona po, ua mesi le mea. Ua taumafai mai tagata e tuli ese Isaraelu. Ua taumafai mai tagata e faaleaga le tofi o le Atua. Ua taumafai mai tagata e tofotofo i le Atua. Ua taumafai mai Malo i lo latou poto ma le atamai e fouvale i le Atua. Ae a? A e matuā tilotilo o vavega le matautia o vavega e te toe vaai ai i taimi e gata ai. Sinei tama'i nu'u ma sinei tama'i 'a'ai, si'omia e vasa e tele, si'omia e nu'u e tele, konitineta, malo tetele o le lalolagi. Ae a? Ua matuā fai Isaraelu ma mea ita i aisea, ua latou vaai i le latou pule ma le latou malosi. E fiu e fai e le taitai, e le taitai ia popole Isaraelu i se mea. A, o lau tatalo ma lau tatalo malosi ai Isaraelu, aemaise i latou o nonofo i totonu o le aai a lo tatou Atua. O tatou o le aai lea lea saili mai ai le Atua. Ae leaga o Isaraelu, haleluia, e pei o le tala a le Tusi Paia, o Ierusalema, e fai Ierusalema ma mea e tuu ai lou igoa. O le afioaga tumau o le Atua. E le alu ese le Atua mai Ierusalema. Afai la ua faapaiaina i taua o Ierusalema faaleagaga, e faapena foi ona tatou mafuta ma le Atua e le aunoa. Ona tatou fesagisagia'i ma lo tatou Atua. O a mea e te talanoa atu ai tama, te talanoa atu i le fatoesega, e faafofoga mai lo tatou Tama e ala iā Iesu Keriso. Sea o oe o le atalii ma le afafine faapaiaina, o oe o le atalii na faatauina i le toto o le tamai mamoe. Mataulia la lea na tupu mai lona nuu isi. Mataulia le ia se isi nuu na talanoa ma le Atua. Na o Aperamo a fai ai le Atua iā Aperamo, Aperamo, e nonofo lau fanau i le nuu ese, haleluia, e o le mea foi latou te nonofo ai, latou te faapologa ia te i latou. O nei a mea uma na tau e le Atua iā Aperamo. La foi ua fofola i totonu o le Tusi Paia, ia iloa le nuu, ua ia iloa e nuu, o latou lea o le nuu na fai mai le Atua e nonofo i le nuu ese, Israel. A mavae aso e tele, aso e 400 ma ona tupu, ou te toe aumaia. Ona ou asiasi atu lea i le nuu ma aveese. A o le nuu e faapologaina latou, o le nuu latou te faapologaina le nuu, ou te faaumatia le nuu lea. Ua e vaai la a faauma, a faapologa oe le tagata e ino, ino i ai le Atua. O e kau, e kau le faapito mai o le tatou Tama ia te i tatou ma le uiga o lo tatou Tama. Aisea le mea ua ala ai na manatu maualuga lo tatou Tama ia te i tatou, le Atua le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Leaga e te faia mea ua e usitai ia te ia. Ua tuu lou faigata, ua tuu lou leaga, ua tuu o tatou uiga masofasofa, o tatou uiga faasotoma, ma o tatou uiga, haleluia, le talafeagai, a o tatou ma tagata faapaiaina. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu mai ai le faalematau? Ia e sau loa le Atua aoaoa le nuu a. Mataulia le aoaoina maiga o le omaiga o le sauga o Iakopo, aoao mai totonu o Patanarama, haleluia, le mea i ai Lapana, aoao mai ia sa i ai le Atua iā Iakopo. Fanau mai sa i ai le Atua iā Iosefa. Haleluia, lele ua atu i totonu le nuu ua avatu i totonu e Iosefa. Haleluia, ina ia, ina ia latou aoaoina le matautia ma le silisili ese aemaise le faataunuuina o le afioga a le Atua e nonofo lau fanau i le nuu ese. E oo atu ina e leai lava tagata pito i sili na atamamai ma popoto. A lea fai ai le tala a Farao. A lea na fai ai le tala a Farao. O ai se isi o ou toe faamatala lau miti? Leai ma se isi. A e tele ituaiga tagata popoto. Ae a? Na faavaai ai le matautia o le olaga o le tagata e latalata i le Atua ma le tagata e faalatalata i le Atua. E tatala faamanuiaga o le lagi ma le lalolagi. E manuia i lalo nei, e manuia i le lagi. a o lo o faatalitali le manuia i ona talatu, o le lagi ma le ola e faavavau, e nofo ai le amiotonu. A o le feau, afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e nofo ai le tagata faalematau? Viia le Alii. Na o ao le le Atua mataulia o atu le nuu a la le ua ave i ai e Farao le nuu le, le pito nuu pito i manaia le nuu e taua Kosena. Fai atu le Atua ia a fai atu Farao ia ia Iosefa, o oe e nonofo ai lou aiga, tausi ai lafumanu e ese le manaia o le itu lea. Ua matuai manaia foi le vaaiga a Iosefa. Te iloa mala uma na oo i taimi uma o fita ma faigata le pologa ma tau lea na faatau lea o meaai a. Ma tau lea ua oo i le taimi e oge faataunuuina o le, o le miti a Iosefa. Na oge uma o uma a tagata Aikupito faatau, a o le aiga o Iosefa e le faatau. A o le aiga o Iosefa e 7 tausaga. 5 tausaga taunuu leaga e 2 tausaga ae faatoa omai le nuu. E omai la ua 5 tausaga Iakopo ma lana toe 5 tausaga la e totoe. Aai e aai mai faamanuiaga a le Atua e faatau meaai a Aikupito. E o Aikupito fesili faamolemole, faamolemole Iosefa, ua toe a o matou povi, o au povi e toe mai Iosefa, mai povi ma Farao. E le aumaia mai Iosefa e ave ma Farao. Oka, e uma ane le oge lea, ua na o Farao e pule atoa iā Aikupito. Mai fea? I le togafiti poto a le tagata o le Atua. Ua ave uma mea uma a, ina ia vaai Farao i le matautia o le Atua le i totonu o le olaga o Iosefa. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga. O ai le aiga o le Atua? Taua. Lea ua taao mai muamua ia Isaraelu e faamatala ai le amataga o le faamasinoga a le Atua. O le lima o le Atua, o le aao o le Atua na taitai ai i le nuu. E oo i mea uma o a faigata le fia ai ma le fia inu i taimi o Iosefa. Ae a? Sa leai se mea e popole ai. Saufua le meaai. Inu, ai, so o se ituaiga vaaiga. Ua latou faatoaga e matagofie. Haleluia! E fai ma mataaga le nuu o Aikupito i totonu o o Kosena. Viia le Alii. Toe tala a le Tusi Paia ua oti Iosefa. Aleluia. Ae o lo o tumau le manuia o le Atua. Leaga sa afa tagata sa fai Iosefa fai le loku. O e ta o e fai loku ma tapuai i le Atua, fai taulaga i le Atua. Ma o i le lotu. Pena foi tatou ua. O le isi tagata na oti i lona tama, pei o Iosefa. Na na oti ia puaa le olaga, a, maile le olaga. E tau atu pea lena tala leaga o tatou e faapea e tatau ona tatou faalogo. Po o le a le ituaiga olaga lea e te ai. Pei o le solofanua lou soifua ma lou olaga. O tatou i au ia. Nga la e oti lou tama ua ou ua alofagia au e le Atua. Ua alofagia ma aiga e le Atua. Aoao i le Atua le nuu. Ua tu mai le isi i Farao. Farao la le matua saua i le nuu e faataunuu ai le afioga a le Atua. Ia outou iloa tou te nofo pologa i le nuu ese. Lea ua oo i le taimi e nofo pologa ai, a ua oti Iosefa. Oti Iosefa. E le laitiiti se taimi. 400 tausaga. O le taimi umi tou te i e 400 tausaga. O le nuu foi tou te pologa ai, ou te aumaia outou, ou te faasala i le nuu na, a le tatou vaai. Oo i ulumatua i le taimi na fai ai le, le faasala mulimuli ma le, ma le mala mulimuli. Fasiotia uma ai e le Atua fanau a le nuu. Viia le Alii. Mai fea na mea? O le alofa o le Atua i lona nuu. Fai mai ou te faasala i le nuu tou te nonofo ai. A mai na faasala e oo i le kupu matua oi. Fai mai le kupu, e Mose, aveese, aveese ou tagata ma oe sa, sa ou toe vaai ia oe. Ia malama ae le taua e leai. Ae a, ua o le nuu. Ae le o uma alu le mea o le le leaga o Farao. Ua atili toe leaga le ulu o Farao. O la au Farao. Aikupito, o le a le taui o a tou ulu matua ma a tou fanau na ua fasioti e le nuu o Isaraelu. Mose lea, o kala ia. E le ola. O fea le mea, sauni tagata uma, autau. Ki ngā le tagata e le iloa, kauga sau oso le solofanua oso e lana kalioka. O le a? Se i oo o lakou lima ia Mose ma le nuu. Aisea? Matua tiga le nuu. Pe a mafaufau. A o le taimi na o ese ai le nuu, matua faatupu e le Atua le alofa i le nuu. O le tele o tagata na o i le malaga lea, o tagata Aikupito. Tagata ia na o. Aisea, ua latou vaai vavega o le Atua, a o tagata foi ia na ave i le Atua e tofotofo ai le nuu, o tagata ia na faasoesa i le malaga. O le ave mai le Tusi Paia. Amene. Fai mai le Tusi Paia, fai mai Peteru, afai e amata i le aiga o le Atua, o fea e tu mai ai le tagata faalematau? O fea tatou te tutu atu ai pe afai ua faasala le fanau a le Atua? Ia lea. Lea ua omai le nuu. Ae a? Faataunuu le afioga a le Atua. O le nuu foi tou te nofo pologa ai, ou te faasala ia te i latou. Ua laki le oso ese o Falao ma le kuu le aumkau e o ae oso ese Falao ma le ma le sami lea na vavae. Kua mole magava uma ai tagata uma mea kau aukau a fuiga o ma le loko kiga. Ae aku folo pakako lea mai fea o le upu a le Atua. Ou te faasala i le nuu. Ae a oo ina outou o ese, tou te o ese ma le oa tele. O le oa muamua e tatau ona vaai le nuu, o oa na avatu e tagata latou te avea. O le oa lona lua, o faamanuiaga felanulanuai a le Atua faaleagaga. E i ai oa o le tino, e i ai oa faaleagaga. Na oa ai, na tamaoaiga ai le nuu. Mea e tele na avatu e tagata. Ae a? Ae silisili ai lava le oa faaleagaga o lo latou vaavaai i vavega o ka le matautia o lo latou Atua, o le mea e fetalai ai le Atua e faia e le Atua i luma o latou mata. Lea ua o. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu ai Fiu? O fea e tu ai oe le tagata le matau? O oe le tagata faalemigao. I le la ta vaavaai faamasinoga a le Atua i lona nuu. Ua o le nuu. Fia ai. Na ua tea le sami ulaula. Fia feinu. Fia aai. O ai na laveai? Fafaga e le Atua. Faataunuu e le Atua. E faapena le faigamalaga lea ta te faimalaga ai. Faapena le savaliga lea ta te savavali ai. Ta te fia ai, ta te fia inu, ta te fia maua se fesoasoani. Ae o ai fesoasoani mai ia te oe? Who is going to help you? Only our Father in heaven. His leading hand before us, above us. Hallelujah. O lo o i ai ana faamanuiaga i luga ia te i tatou. Fia momoe, fia aai, o a mea uma vaivai, aumai le manai. E le talivaliga. Ae a? Hello? Ua oo tiga le muimui, tiga le faiupu, tiga mea uma ea. Aoao e le Atua. Sa aoao lava le Atua. E le, o le upu lea fai mai, o Tusi Paia uma lava e mai le Atua e aoao e aoai. E muamua e tago aoao lau atalii. E aoao e oe lou atalii. A fai le lotu ki, kape le TV. Ae fai loa lau lotu ae vaai atu la e afo, la e fai lava lana TV. Ia toe fai, tape le TV. Ae fai e te tatalo a la e tape, a la e fai le TV. Gagae uma ae le tatalo, fue loa. Afai e te le fue lou ata ni lou fatiati o e fa. Mea nga e kau o le discipline. Teach and discipline. Aoao ma aoai. E aoao muamua. Aua e te alu i o i le laau le la, aua ne toe ae le laau la la ia le faamoegapi ai outou. Mataulia la o le laau la po o se moli, ia po o le a foi se laau po o se mago, a, lea na e iloaina o la e i ai le faamoegapi. Lea ua e aoaoa lau fanau, aua le o i o e ai e pia o la e i ai le faamoegapi. Ae a? Ae sau le isi aso ua tae le ulu. E a? Ua pau le mago, ua ai e pi. A lea na e aoaoa, aua ne i oo i o e ai e pi o la e i ai le faamoegapi. A la le ua sau ua tae le ulu, a le ua pau le mago. Ua ai e pi ua oso ange ai, ae lua ange ia le feakisi ma le maa. A, o le a le mea e fai? Po o le a le sau ma le foaga, o au e sau ma le foa, au koe liliu atu matua asasa. Laga fai lena ua aoaoa. Aua ne i alu i ai o, aua ne i alu i le mea le la. Hello? Afai o mea uma ua tatou masani ai. Na e i ai le upu na a le Atua. O afioga uma mai le Atua e aoao, e aoai. O au faatonuga, o faatonuga e aoao ma aoai. E ese la le aoao, teach and discipline. E ke tago loa e discipline ua sasa. Ua oo i ai le aoaoga o le sasa. Leaga le ma Tusi Paia e tatau le ta i le tua o le vale. Aoao lau tama e tusa ma ona ala a matua e le tea ese. Ia le Alii. Faapena le taitai maiga e le Atua, le teaching e le Atua o lona aiga. E leai la se mea pe a la faasala ai, pe afai e le i e ke soona inaina ai le isi tagata. Haleluia. A o se tamaitiiti la e alu atu le tou aiga. O se tamaitiiti e alu atu vaavaai le tou aiga ma e alu atu vaavaai o la e alu atu tilotilo. Haleluia, pe i se mea sese, la e vaavaai lau fanau. O lau fanau e teaching mea ia i tamaiti. Ae e ala foi na alu tamaiti e fai se mea leaga o lau fanau. E ke iloilo atu na ala e o fai mea le talafeagai. Lea foi ua faataitai atu ma le tamaitiiti lea. E muamua la e fue lou akali. Aua o le fai e faatonu atu e le mea lelei, ae o latou fai le mea sese. Tusi Paia uma lava e mai le Atua e aoao e aoai. A o lea ua tatou faalogo i le feau o lenei afiafi. Afai e amata i le aiga o le Atua, o ai le aiga o le Atua? I tatou ua taitaiina i tatou i faamanuiaga a le Atua. Isaraelu lea ua mai lea ua oo mai i ua ova le matuā le mafaufau o Isaraelu. Ua amata ona faafefe isi Isaraelu isi Isaraelu. Mai le oga o le nuu e o e vaai, na test ai le nuu i la latou faalogo i tala e aumai po o le a le ituaiga, le a le ituaiga Atua le i ai lo latou Atua. Le Atua e faamafanafana, o le Atua e faamalosi, o le Atua e aumai ia te i latou le loto. Ae omai tagata na o e asi le nuu. Matua mamao lava le tala la e omai fai mai. Omai ma le palaai, omai ma le fefefe. Lou aiga, toe faafoi e le Atua le nuu. Mai outou uiga ngā leaga, la toe faafoi outou le mea le pupū i ai outou loto. Le mea nga e ke mangao i ai, o le mea nga e ke oki ai. A o le mea na e toe ave ai ai oe le Atua se i lua feisi ma le mea nga. Afai o le mulilua, e tago lava le Atua e toe ave oe i ina, seia e oki ai i ina i le mea lena. A lea na ave le nuu. Fai mai e lotele ea le mau ulo puaa ma le mau ulo sosisi. Oka oka e tele le meaai sole, sua i'a ma a, o kukama ma melegi ma a mea i totonu ai kupiko ane ua leai se tatou meaai. Ua tiga le finagalo o le Atua. Aisea? Oka se taitaiga ma le fafagaina i le ala ma mea uma na aoao ai le nuu o le Atua o lo latou Atua, o le Atua fai vavega, o le Atua malosi, o le tali o latou manaoga. Tole a lele ua kau le tiapolo e faalogologo a le tiapolo i le mea e tautala ai. Na aka e e loa lea o le tiapolo e vaai mai lou, a vaai mai ia te oe le matua vaivai le agafaiga a le mea na e te i ai. Ia le Alii. Ia le Atua. Lea ua sasa e le Atua, lea ua faatonu, afai e amata i le aiga o le Atua, lea ua faatonu e le Atua lona aiga, leaga la e vaavaai mai tagata ese, vaavaai mai nuu uma, e tatau ona amata i totonu o lou aiga. Tatau ona amata i totonu o tatou aiga le feau o le galuega a le Atua. Afai e amata i le aiga o le Atua, afai e amata i lou aiga, fea la e tu mai ai le tagata faafitauli ma le tagata le matau? E le faapelepelea tatou e le Atua. E le faapea o tatou o tiakono ma aoao faifeau, faapea o le faifeau le po o le faaevagelia le faapea o le pele lea a le Atua, e le ni pele. E le avea o tatou tofiga, a o i tatou nei e muamua fasioki e le Atua. Aisea? Leaga o le oa lea ma le tamaoaiga o le Atua ua tatala mai mo oe, ua tatala mai mo au, ua tatala mo, mo lana fanau, ua avatu i ai faamanuiaga. Aleluia. O lana upu ua faataatia mai e taitai ai tatou. O le nuu atoa o le Atua lea na aumai Aikupito, na sasa ai le Atua feoti uma i le ala. Na fasioki uma e le Atua i le ala. Na le uiga lau tala fiu na fasioti uma e le Atua i le ala. Ioe, o le mafuaaga lea ua tuai o le nuu e aga le uma a tagata ia na omai le mafa o ai tagata e le mafa. Na le toalua a tagata na faasao e le Atua. Na o le toalua a tagata amio lelei ma tagata faalogo e lelei le faalogo. Mataala ma faautauta i le tautala ma mea uma. A o tagata uma o Isaraelu e fia miliona na omai mai Aikupito, vaaiga o le nuu na le toa 70 tagata. Ae a, e omai le omai na faitau mai na o tamaloloa e 600 ma ona tupu afe. Tagata tau ia, e ono fai ai le taua. A o mea o fafine ma fanau, ia faapea la e pei o, le, o lau fanau e toafitu lau fanau. O le o taua ia, ia Hana ma tamaiti e toafitu. Sau le isi fanau e ova atu. Ova atu fanau a isi tagata. Ioe, faapea la le fanau a Hana e toaiva, ioe, vaai. Ia le o taua le toeaina lea e taua. Sau tema lakou ia a, aua o tagata ia mai sili le tanifa o le vao tagata taulava vale ke le ia faapena. E le o taua le toatele a le 600,000 tagata ia ua gata ai le faitau. A o tagata, na o tagata maloloa e o e tau le taua. E le o taua uma ai ka maloloa toeaiina e le mafai ona tau se taua. Aleluia. E leai ma se isi na oo i le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli. Na o tagata na fananau na omai loa i luga o le sami ulaula fagagau pe na amata mai i le fagagau mai le auala, o tagata na na oo. Ia ua le tele na o isi kākā e kai ola le toatele o latou fanau e laitiiti 12 e kai lua kasegi. Ioe. Pei o le tatou tilotilo ma tatou vaavaai agai i le feau o le talalelei a le Atua. Afai e amata i le aiga o le Atua, haleluia, le faamasinoga. Ua faamasino i tatou i le mea lea ua tatou i ai. E le faatoa faia se tatou faamasinoga i se isi taimi. Aleluia. A o lea ua tatou te iloa e te soifua oe le atalii ma le afine o le Atua, o oe o le tagata ua faamasinoina oe. Haleluia. Afai la e te oti, haleluia, tapena ai e oe o le atalii ma le afine, e te moe. Pei o le moe lea na moe ai Lasalo. Tatou te o e fafagu le tatou uso ia Lasalo la e moe. Viia le Alii. Afai e amata i le aiga o le Atua, uma lelei tagata uma na omai Aikupito, na oti, na feoti. Toalua lava tagata na faaauaua le faigamalaga, na o Kalepo ma Iosua, na tagata matutua i tamaiti ia, tagata la ia o Kalepo ma Iosua, pe o tagata na e maua ai le tai 80 tausaga. Lea e fai mai ai Kalepo, na ou sau ia vaai le nuu ua 40 ou tausaga. I le taimi na ou muamua ai, lea na o ai tagata e. Aleluia. Ia le la amataga ai loa atu fanau a le auvaega ia. Ia leaga o le fanau a le faisupo lea la. Ioe, viia le Atua. Viia le Alii. Praise. Ia o fanau ola maloloina lana la e fafaga i le upu a le Atua. A faga i mea lelei. Praise God. Io niva latou ia ola ola le lafu la le i Niu Sila ma Nga, ia, pei o le uiga o le tala lea tatou te faitaua, o tamaiti ia na oo, tamaiti ia na ave ai le, le autau, le na tau mai Yeriko, o tamaiti na fananau le auala. Afai na e, na e sau mai le sami ulaula, a le sau ma lau kō, ia na e sau loa le e fanau i luga o le au, i luga o le, o lea ua e sau agai agai i le lau i Sinai. Aua o le ina tau ua sula ua ogai mai Sinai ia manu uma na. Haleluia. Afai la ia e aua la oka oka e ia le nuu le mafaufau po o fea o i le ua e matau lea e omai e moe i le auala. Lona uiga e tiga fai atu e omai i aua le soona o i o i o anu ni tagata a la e kau fekuli a i lalo o laau la. O Viia le Alii. E oo le taimi na o ai le nuu i totonu, e toatele. E toatele, toe vaai le Atua e uluola le Atua. E le mativa le Atua. E le tausailia, e le tausailia e le Atua ni tagata e ave lana feau. E tupu ma lauolaola leaga o lana upu lea ia Mose na fai foi. Lana upu lea na fai i le taimi na fai ai le foafoaga, ae na fai foi e le Atua ia, na fai e le Atua ia, ia Atamu, na fai foi e le Atua ia Noa, tupu ma ia ola, ma ia olaola. Afai e amata i le aiga o le Atua, ua amata ia te au le faifeau, le faamasinoga, o fea e tu mai ai Le tagata le mata'u la e faifai upu mai ia te oe, la e faifai tala mai ia te oe. Tagata uma le matata'u ia, na oti uma i le ala. O ai, o ai, o ai tagata ia? O le fanau a le Atua. O le fanau a le Atua. O le fanau a le Atua. O le ulumatua a le Atua o Isaraelu. A tala a le Atua ina ua kaupii ia, ia Iakopo ma le agelu. Aua e toe igoa ia Iakopo ae igoa oe ia Isaraelu. O le Perenise, o le Perenise mai le lagi. Taitai e le Atua. Na manuia le olaga o Aperamo e taitai e le Atua. O ai e laga mai ae a sa vaavaai tagata i le olaga o Aperamo. Haleluia, fai ma faataitaiga lelei. Le olaga o Iakopo, tiga na fai togafiti i lona uncle ae a, ia, e atili ai na lelei. A o tatou e leaga mai loa na fai se mea i se isi, e leaga foi. Leai. Keep on a oe leaga o oe na i mata o le o le aumaiga o le talalelei ma le aumaiga o Keriso i Malo, aumai Keriso i totonu o aiga ma nuu. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu mai ai le tagata le mata'u? Viia le Alii. Praise God. I u tatou tilotilo, na feoti uma ae taitai e le Atua. O atu foi, uma Ieriko ae o i ai. E fai atu e aua le o i ai ae o i ai. Tagata e leai se mata'u, le aoai. Liliu mai a tagata ai tuli afa sioti pe fia ea tagata na feoti ai ina. Aisea? Faatonu, faataga e le Atua tagata e fasiotia le tagata le mataʻu. O le faamasinoga a le Atua. Aleluia. O le faamasinoga a le Atua. Viia le Alii. Tatou vaai i le tulaga ua tatou i ai nei ma tatou tilotilo i ai. I tatou uma lea ua tatou iloa le Alii ae tatou e ese le tulaga tatou te taumafai lava e fai le malosi ma fai o tatou loto o tatou ua uma na aoaoina i tatou ua tatou iloa lelei le Alii. A ua tatou toe foi i tua ma tatou o le manaoga ia te oe, o le manaoga mo, foi mo au, ta foi mai i le Atua. Sa ta ola ma lo ta le malamalama, sa ta ola ma le pogisa. Ae a? A o lou Atua ua na aumaia oe i le malamalama. Ua na aumaia oe i le ola. Ua na aumaia oe i le oa ma le tamaoaiga. O i tatou uma ua tatou faalogo i le upu a le Atua, so o se tasi. Talia Iesu e fai ma alii ma faaola. E amata ia te oe le faamasinoga, leaga o oe lea e te amata ai lou aiga. Haleluia. E tatou te tutū ma tatou i ai i le lotu. Vaai mai tagata e ese a tatou mea la e fai. La e faamasinoina o ia au gaioiga ma mea uma tatou te faia. Leaga e ao ona tatou faale-Atua. E ao ona tatou faatagata paia. E ao ona tatou olaina le upu a le Atua. E ao ona iloa mai e tagata la, o lo o i ai le Atua ia te i tatou. Mea uma na i ai Iosefa. Pei ona faamanatu i lea taimi ma lea taimi. Sa tilotilo i ai tagata. Tamaloa lea o Potifara. E le i popole Potifara ina ua tau mai e, e lona toalua. Na iloa lelei e Potifara le uiga o lona toalua. E le tau faamasinoa la pe o a, po o le a lau mea ua fai i lou toalua po o le a. Ae a, na tau fai mai o le fafine fasioti Iosefa. Ia oti Iosefa. Ae tapena e le Atua le isi ala i le mafaufau o Potifara, ave Iosefa i le falepuipui o le tupu. Ae avatu foi na o la e tilotilo tagata uma. Oka! Ua akili ai na faamanuia le Atua. O pagota ma i latou uma o ia i ina, na faamanuia ona o loo vaai tagata o loo i ai le Atua iā Iosefa i taimi o. E tilotilo po o le a le Atua lea latou te tapuai ai tonu o Aikupito, ma le Atua lea e tapuai ai le tama lea. E alalaga lava latou i a latou viiga ae a tatalo lava ia ma vaavaai atu i le Atua, talanoa i le Atua e fesoasoani mai i lona toesea mai lona aiga. Amata i le faamasinoga i le aiga o le Atua. Lou aiga, ua amata le faamasinoga i le aiga o le Atua. Maise i tatou. Haleluia, o lo o tatou iloa le lelei o le Atua o taitai mai ai lou soifua, maua lau fanau, maua si ou toalua aulelei, maua foi si ou toalua ulavale, a lea ua tea atu lava lona ulavale. Aisea? Leaga na e o la e foi e faamasino oe le Atua, po o fai sau galuega i si ou toalua, pe na o lou pisa, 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 ae leai ma sau upu mo sou tautala, po o sou tago e fai se mea lelei i lou toalua. Viia le Alii. Praise God. Lou uso e alu atu i le tou fale, lou tuagane, lou tuafafine, amata ia te i tatou faamasinoga a le Atua. O le a le faamasinoga? Ina ua e le tago e fai faalelei si ou tuafafine, si ou tuafafine amio puaa ma amio faaletonu. Ae a? Viia le Alii. Lou afine e nonofo ma le ma le tagata o le Malo o Amerika mo taua a la i ai nei i Amerika. Sa i Hawaii la ua toe sifi agai i Amerika. Sa amata mai Texas le la base. Vaai lou, lou afine i le i le tinā lea o lona o lona toalua, oka se ula vale o le fafine. Na ia avatu foi a o Iapani, na ia avatua ai le fafine i Iapani. Oka sole mo le inu, i mo le inu. Ae a, sa taumafai ae fai ai se mea ua aumai e le Atua ia te ia e agalelei ai ma fai faalelei. Aleluia. Taimi uma e valaau mai lou afine ua lau oo i le isi vaega o Amerika. A le le i leva tele na o ese atu mai Hawaii. Taimi o i Hawaii, e ao a mai si tou tina, fai mai ae a, viia le Atua le io. Ua uma ona avatu ai lana tupe lea sao. Ia e viia le Atua pei o tuna Amerika, fitafita ia o Amerika. E i ai ia le tupe e ave i le fafine, e, e, tipi, e le tipia se tupe i le tamā. Ae pei o le mea lena, afai o le totogi o le tagata, ia pe 2000 a pe se faataitaiga. Ia e ave le isi afe agai i le fafine, le atina o le tagata, a o le isi afe aumai ma oe ma lau fanau. Praise God. E ese foi le manaia o le o le soifuaga ma le olaga pe o le ia pe o le 3 vae 4 ia i ia a tasi e faapena le 2 vae 3 e ia a tasi vae 3 e ave se le manaia a o le tala la se ofine vae e vaavaai e tatalo. Aleluia. O e alaku i le aiga ua o i ai le aiga oka ni tele o teine o tuafafine o si ona toalua. A o le mea o le ai pia ma le ai maluaga mea faapena a ae a e vaai a latou aiga o le tagata ese a lea o le toalua o si o si ou afine le ai se e le taitai i vaivai mai e le tago i se pia a o le aiga e inu pia ma mea uma e vai e le inu pia la ua ai se ana ola e la olaga ina ua la mafuta e ia ke le mana'o e inu ngā mea e eseese ai ia matou foi ia matou te lolotu. Ia viia le Atua. Ua matou ua faamanuia la i ai le Atua foi lona agalelei i si ona i lana ia lea attitude i kogo o le aiga o si ona toalua. Hallelujah. Praise God. Faamanuia le Atua foi i tuafafine o si ona toalua. O ai lava le tagata e le faalogo ia o la e faamanuia le Atua ia te ia ma a o le tagata e alu lava i le falepuipui, ua e inu lava mai leoleo avatu. A o le manaoga na fai sau galuega i lou aiga e amata iā oe, e amata iā oe le faamasinoga. Ua e vaai i lou uncle leaga le amio sau i lou fale e sau ma le isi king e sau ma ua e fai, fai lou fale ma fale o aku i ai. E vaai ia te oe e te filemu. Ona o atu ai lea o atu ia te oe pei o vaai. Ae a, o lou taimi lea, o lou taimi lea, amata iā oe le faamasinoga. E le faapea la ua amata iā oe le faamasinoga ona o le o atu o tagata leaga i lou fale. Leai, talia, talia tagata uma. O le o atu o tagata ulavavale i lou fale. Leai, talia so o se tasi. O lau galuega na ma lau galuega e fai. Fai ai le tala. Ioe, fai le isi tala, toe fai a le toe a faapea a tou inu pia pea, ia malilie aua tou toe o mai loto fale faamolemole na ita e ta te le ta te le inu pia, ta te le ulaula, ta te le fai mea, ta te le faamisa. A fai foi te taofiofia atu ai le faamisa o le tagata, ae faamisa, ae la e fai lau tala, ae la e fai lau share. E le faapea ua e fatonua, ae a laga o le upu a le Atua le laga o oe o le tagata e te fatonua le tagata, e faatonu e le tagata o le agaga le tagata o le tino. Ae le mafai e le tino na ia faatonua le agaga. Leaga o le agaga o le atoatoa lea o le taunuuga lea o mea uma, o le tatou tutū i le Agaga Paia o ia na te faia le faamasinoga. A o le manaoga o le Atua ia vai mea o fai se ta galuega e amata iā tāua, e afai e omai tagata ma toe foi ma, ma o latou olaga leaga, ma o latou olaga faaletonu, ia, ia o ese atu a fai mea latou te oi, a lea na e faia le mea lelei ma e faatinoina, oo foi lou alofa i ai. Tau manaomia se tupe, aua e faatele na o tagata lenei vaitaimi o mai sailiili tupe ma saili faapena. E fai fuafua foi le alofa i le faapea la e alofa o le sauamu, ae pe a atu o faavalevalea. Ua le mafaufau, ua i ai le mea lena, ua leaga lava le mafaufau. Ua pei faapea ou te alu atu ai, ia aumai lau tupe, aumai lau tupe. Ia i lo tatou faia ina ia o le amata le faamasinoga i le aiga o le Atua. O au faifeau. O oe o le atalii ma le afafine o le Atua, o le a le ituaiga tulaga na e te i ai, o oe o le tiakono, o oe o le aoao, o tatou uma, o le atalii o le Atua. O lo amata o lo sila ae le Alii i lau i tagata na e o ane ia te oe. Aua e te manatu faapito, aua e te tulia tagata a tuli ese faapea ua fai mea leaga. Leai, aua le tasi le amio leaga na e tago lea tuli loa. E sau talatalanoa i ai, ma fai sau tala malie. E tatou tala foi ai o i tatou o tagata ua faaaupegaina i mo mea o taleni, o lena i ai le tasi, lua ma le lima. A toe anoanoai au taleni. Te iloa so o se tagata faaolaina e anoanoai ana taleni. Leaga o le fa, e fanau mai. E fanau mai, e faatupu e le Atua taleni lelei. Taleni matagofie e mafai ona e puea mai le agaga o le tagata, e mafai ona e au faamalosia le loto o le tagata e aumai i le Atua. Ia le Alii. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu mai ai le tagata le migao ma le tagata faafiaula? Uma ona faatonu e le Atua Samasoni, a, o le Naseri. Ae ese lava le mea na alu le Naseri fai, a. Faataitai e Samasoni mea faaletonu, a. E tuu atu teneti Isaraelu ae alu fia fai tenei teneti Filisitia. A, ia na. O ina le na sali ai mata o Samasoni. Me le popole le Atua ia te oe. Leaga o le lalolagi ma mea o tumu ai o a le Atua, e le popole le Atua ia te oe, po o a au vaafagota, o a au pasi, o a au oa ma au tamaoaiga. E le popole le Atua ia te oe, o mea uma na o mea a le Atua. Ae pau le mea e manao ai le Atua o oe, o oe o lona, o le palealii o ana galuega. Ia faalogo le lalolagi ia te oe, ia gatete mea uma i ou tafatafa. So se mea e te nofonofo ai, ia gatete tagata uma. Io, ai tagata, e le faapea e gatete le ia tagata paia, no, o tagata leaga, a omai ia te oe, e pa, e omai ia e fefefe. Ua foi la i e le o oe, ae tuu ia i le Atua le matau ia lakou. O le atalii o le Atua. O le agelu le mea la e Ioe, ae te le o mafaufauina ni mea faapena. A ua ala ona ou talanoa atu au, e tele o tagata e le omai ia te au. A vai mea ke pe o le le ako e so maka pe o le pugou. Ioe, fefe, a au o. O nisi foi taimi o mai ai e fai tala sese ma fai tala leaga, tala faavivii e omai Ae pei lava la ou te faalogo atu e au ke lagona lava le sese o le mea la ou te fai te i a ua mou ese. Aisea? Ina ua i ai le te iloa pe a susulu le malamalama o le Alii e fefe ai le agaga leaga. E toʻilalo le agaga leaga. Leaga o taua o le manumalo. Ua afio Keriso i le lagi ua tuu mai lona manumalo, o lou manumalo ua outou manumalo ai. A o lana faamasinoga o lo o i luga ia te i taua i mea uma lava ta te faia. Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu mai ai le tagata faalematau? Amene. O fea e tu ai le faalematau? Tele tagata la e tala le tusi a tala le tusi a Faaaliga le mataupu e tolu o le tusi a la e talanoa i le Ekalesia lea i Filatefaia. Fai mai e toatele tagata o te pei uma le fuaiupu e 9 po o se usa ala faitau atu pea. Aleluia. Pei po o le fuaiupu e 9 la e faapea e tele tagata e o atu fai mai o Iutaia i latou. Ae leai o le sunako o Satani. Me le ia, ma, ia, ma, ia matau i lau vaai ma ia faau, faauu lau vaai. Fai mai e tele tagata e o atu, ae a oo ina tatou vaavaai, e te, e talitonu lava i le upu lea o talanoa atu ia te oe ma atili faamanuia ai lou loto. O le fuaiupu e Faauta, ou te tuuina atu i latou o i le sunako o Satani, o e ua fai mai o Iutaia i latou, ae leai lava, a ua pepelo i latou. Faauta, ou te taitai atu, ou te taitai ia te i latou, ina ia latou o atu i ou luma, ma ifo atu. E faalogo la i le upu lea. Tele tagata fai mai o tagata faaolaina i latou. Ae le o le sunako o Satani, ke iloa i o lakou uiga ma lakou amio ma mea uma. E oo i le tala la e fai mai. Fai mai, ae ou te taitai atu i ou luma, luma o luma o oe, luma o le isi lea. Tele tagata fai mea leaga. Ae a? E ke vaai atu koe o mai koe ifo ia te oe. E le o mai pugougou ma ifo, ae a? E o mai saili mea ia te oe. O mai suesue mea i lau fanau. O mai suesue mea mai lou aiga. O mai ave lau TV, faapena mai o sue manaia lea TV, sue mai lea faagaga. Ioe, e fai atu, ave! Ioe, e a? Ae fai mai ni o tagata faaolaina, a la ua iloga e ese lava lona faaolaina, ese le faaolaina lea, a. Fai mai o latou o Iutaia, o Iutaia o tagata faaolaina. Fai mai o Iutaia i latou, a talanoa i le Iutaia, talanoa i le tagata faaolaina. Pei o le uiga lena. Haleluia. Ae leai o le sunako o Satani. Na o Satani ia la e feaveaia tagata la. Tapuai ai o latou olaga, pei lava o la e o i le lotu. Ae leai. O le o e fai, o e talai ai a latou mea i o i le lotu. A le o iloa mai e tagata la le latou taavale, e o i ai e talai. Taavale la ai? O lau, o lau taavale, o lau taavale fou na aumai e fia le taukiga le taavale na le taavale pe 12 ka 2000 ae fai mai oi e 38 lau taavale la. Ua loko mai le 45 ae na ou pakegi ia sau le O e kau ai mai, ou te taitai atu i latou. Fai mai o Iutaia i latou, tele o tagata na e feoai i ou tafatafa. Fai mai ua faaolaina ke vaai uiga akaaka fai le fiu e brain e fai le auala e brainwash ai oe. Ae a? Ae ou te taitai atu i latou e ifo. Haleluia, fai mai o tagata faaolaina, ae a isi. Haleluia. Faalogo i le isi mea lena. Fai mai tala a le Tusi Petala a Tavita, Ua ou toeaina au sa ou taulealea, ua ou toeaina. Te le i vaai lava i ni tagata ua aisi, i sau i sau fanau ua aisi, se fanau a le Atua ua aisi. Ae a, e kaukau mai o lakou, o kau mai o lakou o Iuta ia, a o le mea o le aisi. Aisea? Faasala e le Atua. Faasala e le Atua, atu ifo atu ia te oe. O le gogō mea atu ia te oe, o le fai, o le a ni mea e loko e o atu e fai. Na, aia, e te ataata oe le vaai si ou tagata faa, faale, i le vaaiga a tagata, haleluia, oe se tagata mativa, aia, oka e kafe mai le alofa i tonu ia te oe. Fai mai vaai atu ngai tagata e leai ni mea ia ae vaai atu ngai kumu o lou fale o koe fia ai ai. Faamanuia le Atua ia te oe. E i le agalelei o le Atua, afai a amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, fea e tu ai le tagata faalematau, ne i te i ua ave i tau ma tagata faalematau. Ta faasoa i le upu a le Atua ma tatou tautala i le upu a le Atua. A o i tatou o ni tagata e le o mafai ona tatou share atua le manuia o le Atua e manuia ai isi tagata, aemaise le tatou share ina i ai. Haleluia. O Iesu o le Alii ma le Faaola. Haleluia. Tau i lau uo, tau i lou aiga, tau i so o se tasi. Haleluia. Ua amata ia te au le faamasinoga a le Atua. Ioe. Amata ia te i tatou. Afai tatou te le alolofa atu, afai tatou te le faamagalo atu, afai tatou te le fai mea lelei i o tatou aiga, o lo o i o tatou luga le faasala a le Atua. Fai mai le tala a Ioane o lo o tu nei le matau i tafue o laau. Taimi nei ua tatou ai, haleluia, a la e tutū mai Farasaio ma le au tusi upu. Faasino ia te oe, faasino ia te au. A o Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola. Haleluia. O ia ua na faa aupegaina i taua, a o ta i ai le taua. Praise God. A o e i ai luma o lou aiga, o i ai so o se mea e te i ai, ia i ai le faauuga a le Atua. Talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou olaga. Tama, faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. Faafou mai le mafutaga ma lau fanau i lenei afiafi. Matou faalogo, matou lagona o i matou lea e tautala i ai lau upu. Leai so matou alofa, e leai foi so matou faiaiga lelei, leai foi so matou alofa i o matou uso ma tuafafine. Tele a matou mea ua matou le, ua le fanau atu ia, a o i matou matou te fai pea le pese e avatu ai lou viiga, ua na ona matou vivii ae matou te le o iloa faaaoga au meaalofa ma le auga o le mea e te finagalo ai ia olaina i matou lau upu, ia o matou lagona le taua o lau afioga. Faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. O isi tagata o faaavaatuia valaau ia te oe, faafou le mafutaga ma oe lo matou Tama e ala ia Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Faamanuia nai o matou tuafafine, nai o matou tinā tatalo i a latou galuega eseese o lo o fai i luga o upega tafailagi o lo o tatalo atu ia te oe mo polokalame eseese. Manatua Ierusalema, manatua Isaraelu. Oo atu au faamanuiaga ma oo atu lou agalelei. Haleluia, le pāpāofana ma le toto masaa. Tama e leai lava se isi filemu e toe valaau i ai matou. Ua na ona matou faapea atu o lou filemu e ala iā Iesu Keriso. Haleluia, ua i luga o ou tagata. Matou tatalo lea. Tatou ma lau afio i lenei afiafi ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.